Дысон авд сахатыл ӕмӕ 38 минутыл Дзӕуджыхъӕуы промышленнон уынджы ӕрцыд зынгсирвӕзт. Ссыгъд 18 метры бӕрзӕнд ректификацион колоннӕ. Бынатмӕ уайтагъд ӕрбамбӕлдысты ӕвӕстиат ӕххуысы службӕтӕ. Уӕдмӕ зынг апарахат 500 квадратон метры фӕзуатыл. Зынгсирвӕзты ныхмӕ архайдтой 73 адӕймагӕй фылдӕр ӕмӕ техникӕйы 22 иуӕджы. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕвирхъау цауы хъыгдӕрд ничи баййӕфта. Зынгсирвӕзт ӕххӕстӕй ахуыссын кодтой дыууын иу сахатыл ӕмӕ 41 минутыл. Хъусынгӕнинаг нӕм ӕрбацыд изӕры авд сахатыл ӕмӕ 38 минутыл. Бынатмӕ ӕвӕстиатӕй атагъд кодтам. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сыгъд 80 метры дӕргъӕн ректификацион колоннӕ. Ирвӕзынгӕнджыты архайды фӕрцы арт баурӕдтам цыбыр рӕстӕгмӕ. Зынгсирвӕзтимӕ тох кодтой 73 адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы дыууын дыууӕ иуӕджы. 500 квадратон метры зынгсирвӕзт ахуыссын кодтам изӕры фараст сахатыл ӕмӕ 41 минутыл.